Kalau belum nelur gimana bang? Nah, kalau belum nelur, kalau punya umbaran diumbar kayak gini nih. Tuh, kalau mau masukin kandang yang banyak ceweannya biar dia milih sendiri. Nah, nanti tuh dia tuh kayak gitu tuh. Tuh dia udah satu pasangan. Tapi kalau udah memang udah jodoh ya udah tinggal diambil aja.